Patumi vosik ni phaitro ni Assam Higher Secondary Education Council pen surihini rang kore ke thom satlang ang thek paklang ponlo bang solong karbianglong la pen west karbianglong along pen setami kimisten ang thek kachapalong dona phuthak karbianglong Thomas Council Education in charge EM Richard Tokbi pen kachoro pajirpon Lason si patumi vosik ni phaitro ni AHSEC pen HS surihini rang kore ke thom satlang ang thek ada por phai sir ke ba por paklang ponlo Labang solong karbianglong pen west karbianglong pen kaduk ave pangrum pen bangsuri krehini ra bang pharo trokra inkoira isi mate 12,621 low kachali amu maratum arts science lapen commerce streams pen HS asatlang tokdun lo bang songbong pen kaduk ave bangsuri troksi ra pharo trokra inkoira pli mate 7,624 atum satlang ang thek chepa undun lo Lasopen, karbianglong alupen phan troksike bra ke thom angdengan chepalong dun si Assam arlo ingdeng krener ke ban ka chepalong dun. Lapen west karbianglong anara bangke ingdeng thongke bra isi angdeng an si chepalong dun. Kedam tangapor pen peneng HS surihni rang kore ke thoma sarlang ang theki mi muchorajo karbianglong Autonomous Council Education in charge EM Richard Tokbi pen setami sarlang ka chepa onduna mu mara tuma phan kachoro pipa jirpon. Lapen non ke bang jilang arni setami la an so se sarlang ang theki mi muchoje phan un an pen ke bor ipon thuji puta lamchak chebipon. Pining district wise performance report jong si langdam lo potante Karbianglong ke top 18 mane 18 along an situ mapen west Karbianglong bangke 31 last bottom situ stame overall dong si pass percentage langdami bande west Karbianglong tame percentage ke khain ho ke kali 72% zo lapen Karbianglong tame 51% zo same candidate appeared langdam lu tangte compare kapre kadim long langdam lu putang te itung Karbianglong son ke 7,812 ke appear to kok pena job pass percentage first second third la so high pen percentage lang pen masi itung top 18 an si ledun la itung akemang ge itung Dr. Tuliram Ronghang CM Karbianglong Autonomous Council education anat RD pipon pena job pen education reformation aphan kardi RD pipe na jo ke porhina sami paprang pon bom son si thek pon long News report Karbianglong Live